Marhiti-hiti gowarni Dewata Ama dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni todi parbadiana tumok palangit dohot tanoon. Amin. Nagabi panguloy do Kristus pai mamate pulatung mate tarsilang. Di dia aka sorok mi ali hamatean. Di dia hagogommu ali banuatoru. Tadehon mahaleluya. Haleluya. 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 Martangiang mahita. O Yesus biru-biru ni Dewata nama morsan dosa nami. Na jongjong dohami di julum marningoto na targatungi. Takas do waktu si hami hinabir ni natinomu di dolok Golgata. Tukido hami marningot dosa nami nama korhon hama matemi. Asi maroham urupi mahami asagabe upani halujom muhami. Amin. Udul mahamu. Tatangi homma sian hatani di batana tersurat di Rom onom ayat 3 sahatu ayat 5. Naso diboto hamu doon sudi hita nasa naong tardidi tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatian nado hita tardidi atong naong tartanom do hita rap dohot ibana marhiti-hiti paddidioni tu bagasan hamatian asamar parangi hita di bagasan ngulu na baru. Songon Kristus naong hihi sian akan amate hinorhon ni hasangapon ni amana ayang gunungga sakabona hita dohot ibana dinarab matei hita rab dohot ibana suak songoni mahita nang taringo tu haheheon. Amin. Marede hita. Gorgama turoham ali aka ama parsinua tunas uhir homma tutodim ali akaina parsinuan beu pakilala homma ali siadosan par pangarudok natugus hidama tuhatai si Raja Ibot nunga gatungi bana disilangi begema si maribun nunga dipangiar Yesus suarana tangi homma si bijaon nunga marsuara nagugui bana madok ilui lama sabah tani
Ali di bataku buasa tung tadi konom wau. Debata ditadikon debata ditadikon nunga ditadikon jolma ibana nunga ditadikon akasisianna gari matanyari nunga naing manilu manadikon ibana ida hamuma jolmai ninna silatus nasangapi beha iyaho tadikonom budo dohonot tama patut maatong parmudar honokku nati naon dituhaki asa marpakor honi di nguluku alani i hupauduk nama sima cucuku hupatuki ma panailiku hupa husor ma nati naon ni Yesusi anggiat jupangat tua au anggiat dapotan ngulu au sian siaginon ni tuhaki asa hisar todiku siala par lungunon nai daktar bahen somani nunuton ganupari di sulu balangari molo hupaheba-heba ngulukku dohot sileapon ni tuhaki amang begema tardok hirana tulu hata do nama kakam partinawanon itu hata rodi hamamatenai songon batu mardalihan nasotar sirang patut ma tapeopi makuling mahotuhan sian silang mi mananginangi dohami nadangolon nahudul pual-pualon natidang pangalilaon ala ni dosai ia situlu hata ginoaran odeng akaum managawi hata mutiha ni sitaonon itu hatai naparjulu gabbata hata hebir doi namadok patar batu nani lapis dohot marmar habangsa paruhuman na jinuguhan ni silatus laho maddabu uhum tu Jesusi ninna si Johannes pasada maroham mangihut-ihut tu hatta saliling di paruhumani ima nanaeng suara honon niga bataon payutihut masudi hata licing-licing dohot rehe-rehe nang tijur pe namasa diga bataon napaduahon via dolorosa tutu hata lati doon namadok dalan si taonon lapang habir niton manang di hata adung di dok maon padang harurubur ima dalan nabi nulus nitu hata mamukka dongi ape tu takuhuk manang tu situ mahal nitu hatai hao pinar silang naduk doki tu si takingon ni rajatai sa tu hapa pajalna pai hutihut manasa asalampal tak holong ni rohan itu hatai napatuluhon gol kata naror hatai sian golek di hata heber manang di dok Gulguta di hata Aram madok partakurahan inganan hapa pajal nitu hatai disima tu hatai paujukon ulaon pakkokok nai payutihut ma namasa disi anggiat lampal tak turoham hasesan ni dosa pinatu panai maredehita Tuhan
babbe tu hatai sian porlak Getsemane jala dipasahat tu tangan nya kapanguhum nunga sahat ibana tu gabbata ima patar batu paruhuman ni silatusi pulut nai rohana majak tu hatai nauk tinali jala tinugu ni situani malim rap dohok situani bangsoi marhiti torop halak kana marpudang jala marlobut ahama sodohonon itu hatai hirana dopak panamu dohamu hehe marpudang jala marlobut manakupau nunga di pareso si Hanas si Kayapas pe dangulu hatinggalan di patulud do Jesus tu debata si parngului pola diribak koni bana pahyanna alani rimasna tu Jesus ditijuri nasida mabuhina nadeba manopuk jala nadeba nari mangalicingi si boto surat dohot na tora pipe pauru-uru Jesusi aha upam diroham ali panguhum molo degion ni tuhaki patar batum namar lapis-lapisi songonna martata supiko paidaida tuhaki na tinogu tujulum ali latus silatus na holongan dipangkat na mabiar mida kesar jala natagi mabuat rohani natoro buasa paluasommu situani malim dohok natoropi pangiar suara nabi martuhason naso tuhas tu Jesus naso marpipoti nadeba maddok sian nasida si pabalik bang sodo tuhani nadeba nari muse maddok na diorai Jesus do mangalehon guguan tu kesar adong muse maddok na nidok Jesus do ibana raja jala si pangguturi do ibana marhite pangacariyonna dang buibe pahohomommu sudi pamangan niaka panuhasi na sumalinon maredehita Ali Tuhan buasa mapola paluaso mubi silatus nabisuk marsuru tuhakia saibuan tuna hinosoman ni rohana imasi Herodes parjahat holan ala dibege hodo latus nasian Galilea Jesus ki mangajari hape gawe pitor tarsingok roham tu si Herodes nahina somo mammi natopet ro mardalani tu Jerusalem nariburi damar salisi dohamu na sailonnan tuani ma adong Jesus atelatus asa adong pasuru-suruommu mabuat rohani si Herodes buasa ida ma nunga di parekele-kele si Herodes Tuhani
elas situturo hana ay nungana niya liling na naing idon na Jesus. Jala idon na niyan tadda si patupaon na songon na binigina na selaon nay. Gudang-gudang disukut to si Herodes si. Hape napasob butagas na do. Alani ido ubahen na so dialu si Jesus ibana nanggosak kababa. Las roham ali Herodes magjalo haroro ni Jesus na tinalii. Alani ahado. Alani ribur ni Jerusalemido. Alani ahado. Pabua ma. Alana naing berengom mudo tadda si patupaon na. Alanaung dibegi ho baritana. Ida mai. Amang dangol nai ikon paluom muma hape Herodes tuhaki puas pais pahai pahulu paula-ulom mu ibana songon na dipasangapo hape na mangaliay na mangarehei doho di paula-ula ho mangalehon abit na uli hape na paururuhod doho. Amang dangol nai pojot so nabulun sukot so nagijang tuhaki dibahen ho Herodes tua hape so tapil tu dia pe so laku ahama pola ali tonommu abit na argai na bottari tutuhaki dang na mangaleai hodisi inang ida ma nunga dipajatar si Herodes tuhaki rab doho sori daduna songor raja bulun mulak tu silatus par si pitu tulii. Songon di mahape di baheko ali Herodes asal lokang hosom naung lilingi tu silatus. Oh latus wabahem ma uhum nasitong tutuhaki. Pola ma pabeku homu natigori. Siani se homar siajar ali latus. Pasobommu salah na somar pipot. Tung barani pulut roham manugu Jesus ki huhut mangalicingi dang digerek konho alilatus pabahenan ni soldadui. Ida manunga didadani nasida sungsang duri jala di paula di partupal hon tu Jesus ki baju dap davipe di alit todo tu daging na dahinagok ni pangaleayon. Oh latus tailihom ma dadung ngaro opu api parsinoduk bulun mi nung ngadonok pardihutami ida ma nung ngasahat tu patar paruhuman ni tunggane borum si Claudia Procula na saibu sisaon jala bubuhason di labung mi dadi husipod do tuho didok sotung dihahuaho halak partigori ay macay susa situtuduaw naborngin ala ibana nin nado buasa paula sobegyomi latus tarhonado pe dipaluhut hoa kasitwa ni malim rodi natoropi tarhonado pe ho masijuguhan nunga didokonian nasitong ay diparhatopot hodo pola rodi toluhali madok dangadong dapotau salah ni halakon diulang koko muse madok dangadong parulaan nama baheni bana maruta kosa salpui dak sobbudo peroham gabe di do koma muse ay aha najat di bahen halahon dang jupangau di ibana na tau gabe maruta kosa. Oh latus dang barani ho makajongjokon nasitong matanggak mida rupa ho tahutan mida bohi pirni rohami palwason akka suara namar surak-suraki ida ma nungaro manosak-nosak akka natoropi na tua-tua doho takka naposope bigi suarai orukna gari suarani si tenggar di banua dak pola sokoni ronggur nama namar niala hape suara niak kajol madui tangihon ma dani dok parsilakon ma padau ma pusa ma sobbu ma atong roham alilatus mabuat aek mamuri tangamu ala naso tarbege hobe surak-surak nina toropi
ailam gadda do gaorna anggo hurang dope diho alilatus aek laho mamuri tangammi bidang dope lau doho tao ingananna diri puho ia sosian nama sai binahen ni aeki dangol nai porsuk nai agap pedi uji ho alilatus maddok ias doa usia mudar nyon hamudo nasari disi anggo dinatoropi murado alusan nai dadi dok do marsapata tuhami doho tuyanakon nami ma mudar nai nunga humitir iba managam ahama puas ulaning sian pamangan alilatus oddo hape buak kamu ma ibana parsilako kamu ma aidang jupangau salana pulut maroham alilatus pabor hatot tuhaki tu silangi nunga dilicingi ho ibana hape licing-licing mangojar jala patoro ho tu silangi do di baheko nak pese jupako salana buasa maso dia ture horroham sonanggo dia bereson ho mamereng soldadu naro mana ho pitu haki porsuk nai ida manunga didicing itu haki nasu ulu mangaloi pamanat matang gurung si maddorpinai nunga tung marlilit-lilit bugas ni sabok sabonai licing-licing namar palaiti nunga hona sabok-sabok namar nata holi-holi martanggurung huli kulingi nunga marsasak dilibason tu tanggurung ni tu haki ida ma nunga mabugang be o manusia na disulu balangari dapatut ade honom muma maredehita so di idahodo tu haki nunga dilasahi tajom ni suga ni sungsang durii amang ima hape gabi tupalmu ali tuhaku amang dangol nai tung tolong sanggar namar baru tuima gabi tukotmu nunga disoro tolongi nunga dilasakon tusung sang duri na disimajusung nai dangol nai nunga manirisi jala manetehi songon aek na sian jenggar mudar sian simajujung ni tuhaki pare soma nunga marhippal be si manaru ai marbirsahan do tu si mudarna patut mahape dia dehonak kana porsiai sungsang duri ditupal hon pangicai itu ho jala tolong dilibas tu ulum pasiako i ditauton ho tuhaku alani hajuk katoku alani hupuji ho tung maribu halido o latus o situani malim tumagom madiho si barabas si par todo si bunu jolma pangguturii anggo tu si songon nani doko muli madamang topot ma jabum di nani dokmu
tagonan si Barrabas di palua. Pardosa na sumalin di hasi holiho. Hape anggo Jesus na somarpipoti ikon soro ommu jala tijurammu. Ikon lasahammu. Ikon leaammu. Ikon pasiak-siakommu. Aha tagamon rogim. Ali dibahen Jesus ki. Daholan laba doho pasu-pasu do naro siat tuhaki. Gia hakko dinatama ali situani malim. Oh Jesus, tu dia tagamon mabaor sude mudarmi. Anggotung sunge do da magopomay. Nunga sab mudar si majujung ni tuhaki. Mabahenok ku mga pusii. Tuk pinapungu pe sadok saputangan. Dang tuk beanggo mga pusii. Rohaku, roham na manabui mga pusii. Nung ngamar sapu-sapu mudar si manarup ni tuhaki. Alanii, patut do ikon edehonokku. Maredehita. Hidamah tuk pasobom mudope soldadui nungaluja jalamahi utuhaki ale puluk doroham ale soldadu palaluhon tangammu nagitali tu salop ni tuhaki haha manggitik roham ubaheni kon pastapom mudope si mangarudup ni tuhaki nasodong do habidingan ni tangammi pasobutagas so tutuhaki nasora mangalui nasongo biru-biru nasai hohom maradupon si gustingi ibana o Jesus biru-biru ni dewata lao maho o Jesus di parsipal pe sai manau-nau doho dang manang makuling pamangammu songo biru-biru na hohom maradupon jolma si gustingi ibana tung naso dibuhaho do pamangammu dada naso tarbahekon yan tutu padirihon lubis yan 12 loksa suruh-suruan lahomat dopang akka pangguturii alay manao doho o Jesus biru-biru ni depata borhat maho o Jesus nama morsan dosa ni hajal mau ni lao maho patut matutu di dok akka naporsiai nalao do biru-birui mamorsan akka dosa ay nasa hajal mau ni dibenget ni rohana di porsan do sahita dilehod do dirina tu tangan ni pamunu di taon ni do na berniti rodi natos hosana di dok naing porsanokku o alitodiku patakas ma naniay ni tuhaki pareso ma luhut na sa mudar do daging na say hir hodok nai modar sudi daging na gabbata na suulu hona tijur ubahen na pabaliommu tijur ni natoropi tubuhi ni tuhaki pamanat mapamangan ni soldadui so diboto be manang tu dia bahenon na tijur na nialap ni dosana sian sital beonna ida manung nga dipahure sialap ikau nai songon na mabbebeati dipabursikkom ma ijurna tubuhi ni tuhaki buhi na labok malilung buhi na basari sohyai marhaliking ala ni namuruk say ilim hape ida ma nuaing nunga sabti jurbe bohi naminari so jupang harukot
nilate dohot hosom ni gari sisianna sohea pola salpu hatai gari ada tahe sai lamot dobuhina rodina lao mamuri pat nasida pe ujui anggo nuaing nung ngamarlangani jala sabtijur paputus maroham mangit dehon maredehita. Via dolorosa nunga diripu motok nama sai o Jesus dang tinagam ikon marurut beang go marnida hina dangol nina niaimi hape bereng ma o manusia nunga disoro jala ditugu Jesus isong biru-biru na tinugu tu pamotongan huhud manetehi mudarnei via dolorosa lapang haber niton padang harurubur nunga modar daging nitu haki hape pamanat ma boa satung pasobom mu dope tu hakima morsan silang nai tiang nabalgai naong picab bami hape nuaing ikon ape mai tu takuhuk ni tu haki naso marnangonibe nunga mahiu di pasipal-sipal somalo mangguit be idaon aletung uduk do manuhuk silangi bereng ma nunga borhat iduk ni soldadu ni halak rom nunga diejak hodana natuiti ihud do tu siap ka soldadu mar lotom-lotom pakna sian lasirohana sida rap do hotakka sinjata nape hape adong manadiba muse dipudi nama niup papan tulis panuratan na sala na hona uhumi pajenek ma jaha ma didok disi Jesus Nazarenus Rex Judairum manang di papedek inri lapatan na Jesus nasian Nazaret raja ni halak Jahudi ihud mamusia tu Jesus nama morsan silangi niu durhon niak kanatorop rap dohot sarok kanan nari soridadu aidang hapalang be surak-suraki situa di malim rap dohot situa di natoropi dohot akka siboto surat pe ainunga disuhung be Jesus ki dang adong be alo nasida di rohana hape nunga mulayak kahitir si mangarudop nitu haki nunga daol-daol si magidona maniup silangi nunga marjogal si manaropi nunga teluk-teluk be si majojakna idama nunga naing tukap ibana nunga sosam tu haki tujolo niojar silang na naborati hape marpalai dope muse sabok-sabok nang marsuga-suga tu daging na madok asa hicat alai daktar bahebe dang marnangobe daktar paidaida akka ina-ina buru-buru perbaria na mangihutun Jesus ibe nama sai gabi marsaburam mailu nasida be tu matangis bangat dungi tu haki hape ruar dope panurirangion sian si makuda ni tu haki madok unang maau tatangisi hamu ale boru Jerusalem dirimuna dohot anak komuna ma dada dirina di sarihon jumulu ale natoropido narumikot anggo ibana di patutoru do jalagabi pangului paimamate pola tung mate tersilang dia ma dalan ninna rohani soridadui anggo silang ikut do saha tugol gata tuani ma di sisi Simon halak
dagang pangarato na siyan kirene. Doho paksa gabi iba na digugoy na sida mabuan silangi. Idaon songon na asi roham di Jesus ki ali soridadu. Hape dada na marasini roha ho. Hape alasay tung ikon saha do Jesus ki tu partakurahani di dok roham. Asa tung haru di parsilakon. Nanget tuat manasida siad dulu zioni. Nakok mamuse turubian ni partakurahani. Nunga madok saha nuaeng. Idama nunga sirungum sudiak kanatoropi. Asa haru di idana sidabe di pajaton tuhaki. Golgota nunga di pajongjong silang di Tuhani. Golgota lapatan na partakurahan. Agap piadong dua nari na tarsilangi. Imaka parjahat di Golgataon. Dangadong lau rohani halak pay nodur tusi. Ay pangalahon naong somal dosi songoni. Alayang gutu silang ni tuhatay. Silang nasohea masa dopei. Halo nga ngabulod doy. Anak ni Dewata tarsilang. Tarsilang. O Golgata. Golgata. Buasa magabe partakurah ko. Ia tung sian rupape tarida dunian. Ay madabu tulpang tugabbo. Mardomu do rupa tu pangalaho. Ay rupam da mardomu do tu pangalahom. Gariada tahe tardok. Madabu gorga tugabbo. Mardomu roha goar tu pangalaho. Goar mupe Golgata. Lapatan na partakurahan. Aha matagamon ubahen songoni goar mi. Adong namadok. Hodo ninna manabunihon takurang ni si Adam na parjului. Hapelas homo senaing manabunihon nang takurang ni si Adam na paduahoni. Pulut roham naing manabunihon takurang ni tuhaki. Buasa ma pasobommu soldadui marhobas mabuat tokok na dohok labang na nagacangi. Amang idama ditinggal hodopei tarhonadope nadeba mabuat tuang anggur namar saur pogu. Amang dagabe songon ubat si pamate pakilala amai asaunang di ay tuhaki di rohana na berniti. Alay diripu homa ali jaloon ni tuhaki anggur si palesemi. Dadi bere ko ditulak do selianomi ay dung didai dang di jalo ibana jaladang ulu ibana manginum. O wali manusia ni si ulu balangari tung tuak anggur namar saur pugu mahape si lehon mutu Jesus nama morsan dusami. Yang goau ikko kulului ma aek sorbajati laho pasobbu uas ni tuhaki. Nuaeng palaluammu matangammu nagirgir manokkoki ali soldadu. Ay sadia hurai jaloho upam manokokkon labangi. Buasa ma pasobommu si majujakna naringgas mangalakka laho marjamitai nuaeng ditabat. Tamang idama nunga dibuat labang nagajangi. Tuk sohitir do tangammi ali soldadu maniup labang nasongoni gajang. Nunga di padonoko tu tangan di tuhaki. Idama nunga dia tuko dohot tokok na tu silangi. O Jesus si magidom nasay mamasu-masui ikon labangom may. Amang nunga marlajak mudari sian si magidona. Maniris dohot sian si majujak nay. Dangol nai, bernit nai, porsuk nai, dakolan hacit be, alay nung ngatung mangarotan nuaeng tamama tau kuhoni di bagasan rohata dina ta eddehon maredehita. Sia
tunakok na mataniari, ida manunga pukul sia manugo na, nunga jongjong besilang nituhaki, nunga gatung Jesus anak ni debata di hau parsilang, sukot tu langit sodais betu tano, nunga di tonga-tonga ibana, saud may ibana nuaing gabi si padumu jolma, na di rura partangisanon dohot debata amatta, parholong na di surga hasonangani. Hape ihud dope muse dua nari parjahat na tarsilang makkaliangisa. Ida mak riburnai akka painod duri akka situani malim doho si boto surat situani natoropi rap mangupir-upir hon uru nabi huhud maddok akka hata nabi laho pauru-uruhon Jesus maddok piho na mangalohai bagas joroi jalana pajong jokossa di bagas satu luari palua dirim jalamijur maho sian hau na pinarsilangi dang dunggaung tuhaki ali situani malim dang sobbu dope roham buasa sai babommu dope sai pabbebiatammu dope huhud maddok palua dirim molo na tutuho anak ni demata mijur maho sian hau pinarsilangi akka soldadui pe doho do paururuho ni bana dibuat do abik ni Tuhani dibagi-bagi mak didabu dope todung na tu sappe-sappe nai opak do soldadui badi paropak ma abik na alai tading ma sappe-sappe na kituna dohot guarra todung ma dibahen lahu marbagi-bagi dada alani malom martodungi ali soldadu dada alani paretan ni idduki alai tung napa sauton lomoni rohani debata doi aina tarsurak do dibagi do abik na todung do dibahet taringo tu sappe-sappe na gari dongan na tergatungi tahe parjahat na sumalin dohot na mangaliai ibana asanung ngatung sange sude horong manipalhon icah-icak tu ibana alai sakka babahata pe dang dibuha pamanganna di paula so dibegedo suaranya toropi toktong do hata holong haruar siap pamanganna Tuhani madisiho ali parjahat na sadanari aimu badoroham sialani silang ni tuhaki Tuhani ma disiho mamicang dong kamu parjahati tabodo hatami maddok dang dihabiari ho debata atik pe rap hona uhum hita o Jesus ingo tau dung sahat to tuhara jaumi nian anggoroha maddok da mangotahi ma bugang nai hape anggo Tuhani tenang do marsuara sian silangi silang mi silang ido haluoki maredehita Bagaimana nunga makuling Jesus ordo hatana sian silangi aliamang marpamuati maroham mida nasida aidang diboto nasida nabi nahen nasidai dang dau di batasian ibana songon pakkatayon ni napa adu-adu buhido suarani Jesus di dokma aliamang marpamuati maroham dan haruar sian mata mual holong ni rohadui isema natuk madok songoni halak na mangalasahi ibana na manilakoni dihod dope jala di paramotton au songoni Tuhan dohonokku aliamang sailuluhom ma pabahenan nasidai tuau dohonokku ma ali di mata parbadahom ma badaku hape anggo tukko gok holong do haholongan na badia sia Tuhan Yesusi sai songgopi sai bongoti roha dohok todiki aidang diboto nasida nabi nahen nasidai aha benian naso diboto situani malimi alai di Paulus sobinoto bedo hape agan pe songoni dang marnamotok holong ni rohani Tuhan Yesus
ay bidak petao ug bidang doholong nay, bagas pelaut ug bagas doholong nay, tibbo pelangit tumibbo doholong nay. Situtudo hatakot tuho, sadariod doho rap doho tao di paradiso. Tu parjahat di siamun na dunian haton, alay tuho doho tuaw deba Panginonana. Dahata si pangalabohi tod didoy, au datuaw dohonok kuma sideang pangadianan may lapatan na pangalapan hosaluja, siya dia matagamon bui puas hata si songoni, holan sian mata mual haluaw ni doy. Dahulu macohot mual haluaw ni mamaorhon pasu-pasu tuna paubahon rohana. Agan peditano on terbigi suarana, alayanggo isina nunga di paradiso. Ido bahen nadidok sadario dohorap dohotao di paradiso. Aga pedi hawi do pe gaung-gaung ali parjahat, ale ala di paubaho roham, ala ni inunga tubuh home di paradiso di debata. Sonang naiho dapatut maedde honom munian, sonang di labung Yesus, sonang narotusi, unang behoma biar lao madapot toni, toktong di johon Yesus, say Roma hotuaw, tadikon haholomon, jala haposiaw. Dima inang anak mi, dima inang mi, dang dipalikkang inana si Maria, atong tapuk ni pusu-pusuna naong gatung disilangi, di pamana Yesus doi di dogma, dima inang anak mi. Dajamita parsauran naroking doi, asamar partalian hasa daun ganub na porsia di ibana, ni rahu ni silangi, nunga madau-dau jongjong akan namadada Yesusi, songoni musenang akka parapuan na mangihutto di bana sian Galilea, behamatahe dada tiala roha, ay garisi Petrus pe, pola do di papuburaho dirina, pabuana solitadda Yesusi, masih haison api sian gurung-gurung ngado ninna rohanabi. Alayang go si Maria inanay, rap dohot pariban na dohot si Maria ni si Kleopas, dohot si Maria Magdalena, jong-jong do di labung Yesus na disilangi. Daktar pabereng-bereng Yesus be ina pangitubunay. Songoni mo senang ina si Maria, daktar paida-ida be anak sinuan beunay. Di sidilibas so soldadui lasak na itu Yesus. Di sido songon na ditutupon ulos na itu si majujung na unang dipaida-iday. Holad di sidi padonok soldadui itu Yesus anak nai nung ngamarlubok tarok-tok na madok aha matagamon na naing bahenon na. Wa doppom maroham inang out adong anak muna songon ni sagak ni panabiyon lahone tutoro ni situmadok day kumahiu ho paidaidasa dang tarurupi si Maria be holan ilu nama di paro pola hira nama hiang par ilu-iluna mamereng ima Yesus gabe marsuara madok dima inang anak mi pos maroham pirma todim mau wasau di jolonion di lehodo nian si inumon aledang di jalo hapenuaing nungga di pangido dasau dosong natar surat di padan narubihian taringok tibana dina di dok para pesal meni merus dogogoku songon ngar-ngar jala lohok do dilaku di langit-langit ni pamangaku jala tu orbuk ni hamatian di papudo poau. Yesus mual hanguluan di boru Samariai nuaing gabe mawas songon na dipurun di hilala mamiltak mataniari mangotahi mabugangi lam sidung mudarna mardurusan sian bugangi mudar madihilala songon na sukko nama dihilala siala pikauna ala ni mohop na gabi di johon Yesus mauasau asa sau do sobu uas nai mauas pe Yesusi dak pola be doho tau muse mau johon di ujung nilakaku mauasau tutu godanggo na huhawaso di portibion na mangilason alay nuaing gabi sobu masudinay ala naong di porsan Yesus di silang na huhut mamadok mauasau Eloi Eloi lama sabah tani ali di bataku buhasa tung tadi kono muau nung ngasongon halak-halak na terpujung songot tadiang na hapuluan Yesus disilangi di bereng humaliang holan ibana nama napujung dihawi tu dia hoaliak kasisian
nasay rap doho tiba na nasay lonay. Nunga tu dia ho ali Petrus dan di dokodo nasotu pata di konomu ibana. Nunga tu dia ho ali Lazarus. Nunga tu dia ho ali akka nabusur siala roti si saotik nasian Yesus ki. Tu dia ho ali manusia. Di dama tu kijang songon na dipatai debata bohina. Dungi mangangguk badar maibana. Angguk badar nabadia doon madok. Eli, Eloi, Eloi, lama sabahtani. Ali di bataku, boasa tung tadi konom wau. Dada nama murai, dada nama deli manang mamulasi Yesus diangguk naon. Asa tung paltak do tahilala. Bagas ni pakkaholong ini di bata, di pakkokop nai dihita. Ay songonima ber ni si taonon ni ala ni dosata, ala ni akka dohot ho ali todiku. Akahitir maho ubege angguk badar nabadiai ai hohiad do tama mangangguk koni ala ni hajahatommu hapenunga dijulwani anak ni jolmai mangangguk kosa ali amang tu bagasan tangammu maho pasaha todiku Yesus naburju maramai Yesus anak si pangului dang dung makkalupahon amana na disurgoi sian mula ni ulonna saha rodi ujung ni ngoluna saya tongdo ngoluna marpadda pota tua manai nuaik pe dak tu hamatiani diudot totod dinai dang lupa ibana pasahaton artana margai tua mana di pagonggop podo tua mana na di surgoi tod dinai madok ali amang tu bagasa tangamu mahu pasahat todiku o hamu huriani halak Kristen dabadia nunga dijulwani anak ni debata soaram majuhon asa diingot to pagonggopon ngolum dohok todim tu tangan dia mata na disurgoi sitong domolo tapar hatopot marhite edeniaka naporsea marediama.
Mari dihita. Nunga marujung ahado na marujung nunga marujung akaulaw dohot paraluan nay nunga marujung nang silang nay nunga marujung sitaonon nay adorak so di paudok dope sima cucung nay nunga mulai madele mataniari marsinodang gabi makolom ma sadok tanoon daktar paidaida mataniari betu haki nasai gatungi songon na maila matanyari marnida bohini nasay marsinodang nasay laon di songgak sinodang ni asi ni rohani Jesusido sinodang ni matanyari ujung nagabi di paholom matanyari madirina molo adong siyak kamu alijol manusia perhapistaran portibion madok gerhana ni matanyari doi uji ma paresohon tutikina manang nasumad doi jepek do alus tusi madok daong molo adong do pesian hoale portibi na mangilas madok timus ni dolok marapi na mapultak doi tangihon ma padok ni parpade bisuk madok daong atong doi makolom matanyari gawi makolom masadok tanoon gabi songon na alak sotarida na matuhatay disilangi ali matanyari buhasa so makido beho tagamon naong ditatapodo na so makido be si malolong itu haki nunga mamirong humaliang disima di pagogo di pangyar Jesus suarana madok nunga marujung jadi tosma hosana. Cong mahita saluhukna. Us.
hamu. Nunga tos hosani Jesusi. Nunga marujung be di baheko ali Tuhan. Alai idama nunga laos gudang naung jumulo borhat mangihut toko. Siap bagas ni halak Kristen di Portibion. Sian ruas ni huriope nunga torop na laho madapot toko. Beha nunga rapho ali haholongan dohot Jesus mi naung jumulo borhat siako. Ahadola bakku sian hama matemim ali Jesus ki. Ahama upakku sian padang haburomi ali Tuhaku. Ingot ari hama matem ninna kana porsia na perjului. Pasol hot ma hama matem amang. Inang tu hama mati ni Jesusi. Ia hama matem ali Jesus. Gabi hama mati ni hamatiakku doi. Ia hama matem ali Jesus. Gabi pitu hama suhakku doi. Tu surgo hasonangani. Arma ay marhitido di paradiho inganan nasonangi. Yang golek nan ni soldadu na majaga pamajalani. Gabi dipuji do debata ninna do tutudo halakon na tigorroha. Jadi sudina toropi marluhut mainodur marsitopuk adorana bedo mardida namasai las mulak ma. Aliak ka ama parsinua tunas. Aliak kaina parsinua biu. Aliak ka siadusan. Tagan semulak kita siap punguan na hohomon. Jongjong mahita ditoru ni silang dituhatai. Marruji-ruji dilabung mi o Jesus ki. Tung namardami rohai. Mapurus holso-holso ki. Lam tutiur na rohaki. Lam gadda las nang gogoki. Dung hohutada Jesus ki. Tama makorhon lasirohado dihita. Hama mati ni Jesuson. Ay diukap do dihita dalan tu haheheon. Sian hama mateta. Doho sian hinabor ni naung jumulo modding. Sian hitape. Nuaipe patut mahita manopuk adorat tabi laos banget dehon. Jongjong mahita salu na laos marede. Mahita di bagasat tangiang alia manami. Alia manami na di banua bican. Saya pinarbadia magoro. Saya roma. Saya bergandawar dosa Tuhami. Unak kami tegiat kalau cuma. Kami siap pengaku. Hai orang pula. Asyik ni rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan di bata amah. Dohot persauran itu di porbadia mah. Madongani hamu saluhna. Masih jalangan bahita dia akan bukta madok selamat Jumat Agung.